Terus muter. Gantian guys. Saya kan tadi tinggalin karpet merah cuma gawe motor Yeti. Hah? Buka karpet merah. Buka. Nonton aja. Aku mau ketemu review, cuma kan saya gak belum ngelu, ya percuma lah anakku ngomong ini ki. Iya saya. Mana Wong? Woi. Kenapa kok? Jalan turbo. Jalan turbo anjir. Jalan turbo. Rambut. Kata mahal, gak boleh itu. Gak boleh sembarangan. Iya. Bayar. Jangan karpet merah. Ini mau kata taruh di lorong. Ini ceritanya yang kedua juga ini pada tidur. Ini. Ini apa? Allahumma sholli Halo, Bapak nanti. Bapak jaga-jaga. Mantap. Motor bagus.
Cal, yo sih. Ayo. Tahu? Kok lah bodoh apa tanur, Pak? Iya, apa tanur itu? Katanya di. Katanya kata. Apa? Iya. Oke. Amat. Tetap terima kasih. Hah? Itu lah kata lagi. Halo, lah. Iya. Kalau masalah ada drama apa? Udah direview, udah kena review. Ayo. Berapa Om? 1,5 juta. Asik. Tak mungkin. Enggak pernah ya, tak roasting kali ini. Oke. Silakan balik. Ini pakai ini ya. Kalihin. Tak balik. Balik man. Lewat mungkin aku itu padang mana kuku. Hah? Bukan orang. Oke. Awas, kobek. Terima kasih ya. Terima kasih. Thank you.